siseh hi an nunnak a dih ni ah hin aho tal nih phung an chim ko ti ka hlat tikah chimnak um la lo ti hi ka ruat. Cucaah cun tuchun tuni ah hi Pu Biak Thawn Cung ruak cungah chim ka duhmi cu a fale hna zong nih cun kan fa kan nau nih hin zei bantuk in dah kan si ti hi kan fian khawh lo caah hitin le zong kan fian nakhnga ding kha van chim ta ka duhmi si. Kan pu le hna kan pa le hna chuahkehnak tlawmpal te kan chim ta lai i kan pu Hei Kung nih fale a neihmi hna ah hin Pu Ngun Er, Pu Tum Tling, Pi Ki Men, Pi Ni Thlia he pathum pali a neih hna. E Kaya Ngun Er hi kan ram sinak a khuasak tuntuk a har deuh ko tiin Mizoram ah Lawngtlai ah kal i Lawngtlai ah a lu a phung. Cun cu hna i Pu Ngun Er a fale ah kan theih dingmi hika ah hin kanmah chung lila ah kan theih dingmi ah van chim ka duhmi cu Pi Biak Hnem, Pi Rin Eng, Pi Tin Rem, Pu Biak Thar, Pi Sian Par, Tial Uk, Bawi Lian hi hna hi Ngun Er fa an si ti kha vun chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah Pu Tum Tling fale hna ah Pi Mang Ci Malaysia ah um, Biak Thawng Cung tu chun tuni ah a ruak kan ṭhutpimi hi a si. Cun Biak Tin Thang Zuat ah um, Mang Hei Thang Pathian hi thlua a chuah i Pathian rianṭuan in hmunthar ah a um. Cun a hniang bik thawng ṭha bik hi Pathian rianṭuan in Pathian hmunthar ah a ti kha Pathian ka duh. Cun an farle ah Pi Ki Men hi keimah kan nu si. A fale ah Pi Ngun Doi a pahnihnak ah keimah Tian Thang ka si. Cun Far Men, Tial Chum, Sang Awi hi hna hi Pi Men a fale kan si. Cun Nikhia hi Ṭiadong lung ah khuasa hi a kan tampi. A fale hi mang pathum an si. Sungthluai, Panlal Au, Ramchin Sung hi hna hi an si. Cun ton khawhnak chung in chim kan zuam lai. Biak Thawng Cung fale minung pali a si, pa pahnih nu pahnih. Hihi ka hin fa pali a nei ti kha van chim ka duhmi si. Chung ni ah Pathian khuaruahnak hi van pe ta van chim ta ka duhmi cu BABC kan ṭuantu hna kan vantu nih ah Pathian tlang an rak thah i tuni ah hi bantuk a simi hi Pathian khuakhannak le Pathian remruat hi aw ka ti ka khuaruah a har asinain Pathian khuakhannak a si. Ka pu Tungtling hi Lawtlang ah um nain Lawtlai ram ah kan ram sining kha ralkap uk lio ah khan a har tuk caah zapi tuknak tu ah Lawngtlai ah kal. Lawngtlai ah kal i Lawngtlai a phak hnuah Pathian nih hika ram ah an um awk si lo tiah a ka ti a ti i Lawngtlai ah um ṭhan loin a rak kir i hikir ah khuasa. Kan bual peng ah Kawlram ah kan pum cawmnak caah a har mi tikir ah tikir ah nang na um lai tiah ka ti caah a ti i tikir ah khua a rak sa. Tikir ah a lu a phum. Tuchun ni ah hin a fapa Biak Thawng Cung nunnak a dih ni ah hin kan rural area in Pathian rian a ṭuanmi hna thlarau a cawngtu hna kan pastor te hna buali pastor te hna an van thin i Biak Thawng Cung cungah anmah nih zeizong te caan an hman dihmi hi Pathian khuakhannak Pathian ram a si hi. Cute cu mipi nan thei le hika ah kan pastor te hna sinah tete khan bantuk in van chim ta ka duh. E ka pu Tungtling hi Lawngtlai ah khuasa dingmi kha Pathian bia bak in tlang ah na lu na phum a hau. Pathian nih a ka ti tlang hi um um hnawh ding le um khawh ding tlak a si lomi ah khan Pathian nih hika ah a van chia i hika tlang ah hin a pumter. Hi thil te hi Pathian nih tu chung tu ni a langhter. A langhter ti hi keimah nih cun ka hmuh khawhmi a si. Ate kha vaya tuchun tu ni ah hin kan hrinsor kan sining te kha van chim ta ka duh. Cucaah cun hika kan fa kan nau le hna nih hin thil sining hi an thei kho la lo. Cu lakah cun Pu Tum Tling fa le Timian fa ah Tum Tling fa hin khua a hlungmi cu hika hin kan pastor thong khat si. Cun Timian fa ah hin keimah lawng bak khua san. Kanmah pahnih te hi kan kan ton ma lunglawmnak kan ton ma a zei bantuk zong ah hin kanmah pahnih te hi ṭa fa far fa ahohmanh kan ti lo. Kanmah te hi kan si ko. Cucaah cun taksa in kan daw lo nain a zeizong te kan sining te hi ai khat in a kal dingmi kan si i tuchun tuni zong ah hin hi kan tonmi par zong ah hin kan tlin lonak tampi um lai ti nan sin zong ah sihmanhsehlaw tlin lonak kan timi hi ka kan ruat thiam lai ti ti kha van chim ta ka duh i hrinsor kan sining le kan i pehtlaih ning tete kha kan van chimmi nih khan a tlam zong a tling lo men ko lai sihmanhsehlaw kan nih hi a dawtdawt in ngakchia bantuk kan si caah tuchun tuni ah hin hmailei ah kan fale hna nih kan kong kan lam kan sining ti thei lo an sual lai tuchun tuni ah hin hika ah An nunnak a dih cangmi biakthawng cung fale hna zong nih hin sining hi an thei la lo ti hi ka phang. An thei lo kho men, an thei la lo ti ka zum. Cucaah cun sining te hi thei thlu hna seh ti ka duh ruangah hin kanmah lei kap ah cu hin ne kha hin ne cucu dawh kan si cu timi uanthlarnak le si khawhnak pakhat hmanh kan chim duhmi si lo tein kan sining te kha fale nau nih hmailei ah kan techin fapar nih an theih khawh nakhnga ding hin tuchun ah biakthawng cung ruakung ah hin van chim duhmi si. A donghnak bik ah tuchun tuni ah ngeih a kan thialpimi hna in siseh, cun Lai in siseh, cun DABC ram chungah rian a ṭuantu kan pastor te nan dihlak siseh, cun khua chungin pastor nan dihlak le Bukit Khrihfa upa zaangfah tein ngaihchiatnak par ah taksa he a rel kho lomi khanriah kan tuahmi te hi ahohmanh nih lawi tak lo tein ngaihchiami hna chung kha na kan ngaihchiatpi nak dingah na kan dunpi ko lai tiah Khrih min tein nawlpat kan duhmi hna si lawmnak tampi ngei. Keimah oi tein biak sung a ruak donghnak bik ah in kan kho lo i lam nai. Sian lo. ruangmang hna e. Aw nihin nihin ni mithi he ṭhenmi thihnak tiva ralram sui khua ṭhen le nun ṭial in ṭhen le ṭial um ti lo zungzal a zungzal in Tuufa kan thangṭhat cang lai. Aw a har i leikhual tlawnnak ram dawtmi hna he biakam thin hlan le chun le zan bang zong an tlin hlan ah Thihnak rimchia ruangah saduhthah peknak vawlei. Aw nihin nihin ni mitthli he ṭhenmi thihnak tiva ralram sui khua ṭhen le nun ṭial in ṭhen le ṭial um ti lo zungzal a zungzal in Tuufa kan thangṭhat cang lai. Aw nihin nihin i mitthli he ṭhenmi thihnak tiva ralram sui khua ṭial le nun ṭial in ṭhen le ṭial um ti lo zungzal a zungzal in Tuufa kan thangṭhat cang lai. Zungzal a zungzal in Tuufa kan thangṭhat cang lai. Kan nau kan i kan lai thinlung tein nidong ni ahcun a kan dongtu si lai i kanmah zong kan kal ve te lai timi zumhnak te he sungkhur kha dihlak ca thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian a chim zia kan thiam lo, Bawipa nih kan thiam hrim hrim lo. Bawipa kan chimmi hi khatte nangmah tu thluak kan chuahpiak law sungkhur kha an ngaihchiatnak an mitthli tlaknak hi nangmah na ṭawmpi ding le nangmah na hnem dingin kan in sawmnak kan ṭha bik in thaw kan chuahpiak hram ko. Jesuh Khrih min in thla kan cam ko Bawipa kan Pathian. Amen. Mah nih a ṭha rem a ti i caan a hun lai kan ko lai. Tu bantukin ngaihchia kan sinah um zungzalmi kan Pathian an sa an piak hna ko seh. Tu bantuk ngaihchiatnak hmun ah ngaihchiat lio kha a chuakmi pa nan dihlak cung zongah Pathian nih a daihnak le damnak lawmhnak thluachuah a seh ti kha kan chim ka duh. Zanlei caan ah kan BABC pastor te khual kan kawl lio caan ah tu bantukin thihnak nih kan dawt mi kan kan ngaihchia kan lung a kuai cio. Kan caan ah hmun ah hi Pentecostal lei in pastor te an um ko nain an caan sunglawi hna kan hoihmi le an caan sunglawi hna kan pekmi cung zongah hin hong an si caah hin kan lawm khun timi te kha zanlei caan ah hin i cucu kan hmaichi bantuk tein kan chim ta ka duh ko lai. Na lungthitum tampi chim ding na chim manh lomi zong a um ko lai. Sihmanhsehlaw caherh lo tein kan Pa Pathian tlangleng cung tu ah vai dir ko law hnangam te tu in khi hmun ah khin vung kal ko ti kha hika hmun in chim ka duh. Zeicahtiah cun na nun chungah Pathian nih a dawtnak a zaangfahnak thluachuahnak tein an cawm hna bantukin hi vawlei hna zong hin na dawtmi hna kanmah nak na daw deuhtu kan Pa Pathian nih umpi ko hna. lam a hruai ko hna lai, a zaangfah ko hna lai. Ka hmun te zong hin siaherhnak bia kan chim ta ka van duhmi si. Hmun ah ngaihchiatnak a fak bik a tuartu hna, na ngaihchiatnak Bawipa Pathian tu nih in hnem ko hna sehlaw, a ṭhawnnak in in ṭhawnter hna sehlaw, daihnak ngamnak lawmhnak he in khahter ko hna seh ti kha kan chim kan duh mi a si. Ngaihchiatnak pa nih caan hi a har ngai ngai mi a si. Hlan lio ahcun pastor kan ṭuan ka kum tam li nga kan van kal chung ah cungah cungah an va ngai kan tu ko kan si. Pathian bia hi rel cang Pathian bia kam zuam dingin ka van in sawm hna. Rom dal riat cang 20 le cang riatnak Pathian nih hin amah a dawmi hna ca le amah nih aa tinhmi ning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Pathian nih a thim ciami hna cu a fapa bantuk kha an sinak lai a dang tein a thleidan hna. Cucu unau rual tampi lakah a fapa cu an upa bik a sinak hnga caah a si. Sawmthumnak ah Pathian nih a kawh hna i cun amah he aa remmi hna cu a sunparnak zong kha a hrawmh hna. Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Tuzan le Cathiang kan van rel bantuk khan hi Rom cakuat hi mithiang Paul nih kan ṭialpiakmi si. Hi Rom dal riatnak cang kul cang riatnak kan van relmi kha Baibal thiamsang hna nih cun zeitindah an ti ti si ahcun hihi i bawmh rian a si an ti. Bawmh rian timi cu Pathian leikap le minung leikap rian ṭuanṭinak ai tongmi a si tiah an kan cawnpiak a si. Ka chim ka duh ti si cu a khamhnak caah si loin khamh ciami hna mi kha kan nunnak lamthluan in Pathian thluachuah kan relnak ding le Pathian khuakhanmi chungkhar kan hlan khawh nakhnga ding caah hin hihi i bawmh rian a si tiah cu kan piak ka si. Padang kan chim kan fianter ṭhan a si si ahcun Pathian mi vialte hi lunglawm tein thanuam tein duhdim hna sehlaw vawlei hin khua sa hna sehlaw keimah ka thangṭhat hna sehlaw ka nawl ngai hna seh ti hi Pathian tinhmi a si zungzal. Pathian tinhmi a ṭha a khuakhannak zeitin a tlolh bal lo. Cucu Pathian lei kap ahcun zeizong vialte hi tlamtling ko. Sihmanhsehlaw ka zawn ah hin mithiang Paul nih an kan cawnpiakmi cu Pathian nih amah a dawmi hna ti kha hika zawn te a van lak thengnak ti kha ruang ve. Hi vawlei zumhnak kar kan hlannak ah hin Pathian lei kap dawtnak lawng kha si loin a biapi tukmi cu minung lei kap i Pathian kan dawt venak lei kap kha Pathian dawtnak hi khan ai ton a herhnak kong kha an kan cawnpiakmi si. Cu ai ton tikah Ka